معاملة وهو العزيز الغفور والصلاة والسلام على رسول الله سيدنا ومولانا محمد بن عبد الله وعلى آله وصحبه ومن تبعه أما بعد قال الله تعالى في كتابه الكريم وهو أصدق القائلين نعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم والذين آمنوا وتبعتهم ذريتهم بإيمان ألحقنا bihim dzurriyyatahum. Sadaqallahul aliyil azim. Yang terhormat Abu Munshi Mandum Gregore Abi Walid Daur-daur yang terpemulia Mandum rahimakumullah, jamaah sembahyang subuh, jamaah bud rahimakumullah. Tanya selaku orang yang beriman kepada Allah, selaku orang Islam, sama-sama yakin bahawa Allah udip dalam dunianya, naudip yang lain di alam yang lain, malah kehidupan di alam yang lain kekal abadi, kali lagi kehidupan dalam dunianya. Qayyim dan sering Allah gesandingkan, Rasulullah gesandingkan patih kena Allah dengan kena ura-ruda itu sejajar. Nabi SAW sering ulang-ulang, so yang beriman kepada Allah dan beriman kepada ura-ruda. Jadi sejajarkan beriman kepada Allah dan beriman kepada ura-ruda. Sehingga orang yang patih na Allah tapi ura-ruda orang patih, nyo hana terima keimanan kepada Allah. Sehingga menyota runut tak periksa takalan hadis-hadis Nabi SAW yang begitu banyak. Kaim tak ke kait beriman kepada Allah ura-ruda. Di antaranya hadis masalah pemulia tetangga. Nabi SAW bersabda, "Man kana yu'minu billah wal yaumil akhir, man kana yu'minu billah wal yaumil akhir falyukrim jarahu." So yang beriman kepada Allah dan kepada ura-ruda, hendaklah ia memuliakan tetangganya. Padahal rukun iman kan kepada Allah mentang, kan ura-ruda mentang. Beriman kepada kitab, kepada Nabi Rasul, kepada takdir, malaikat. Jarang terjemah hadis di barang so yang beriman kepada Allah, kepada malaikat. Yang kaim terjemah man kana yu'minu billah wal yaumil akhir. Pur rahsia di balik penggandengan kata iman kepada Allah dan ura-ruda. Padahal kan juga ke Nabi si barang so yang patih na Allah dan patih na malaikat. Di barang so yang patih na Allah dan patih na kitab-kitab segolong Al-Quran atau patih kepada Al-Quran. Hendaklah ia berbuat begini dan begini. Jarang terjemah lafaz hadis yang laginya. Yang kaim tadume, so yang beriman kepada Allah dan beriman ke ura-ruda. Hadis masalah pemulia jami. Man kana yu'minu billah wal yaumil akhir. So yang patih na Allah dan na ura-ruda, falyukrim dhaifah, hendaklah ia memuliakan tamunya. Yang menyudani periksa hadis-hadis lain jadatan yang gegandengkan antara lafaz kata iman ke Allah ke ura-ruda, iman ke Allah ke ura-ruda. Ibi faedah yang bahawa kontekun mangkana yu'minu billah wal yaumil akhir. Kepukumat kata iman ke Allah dan ura-ruda dengan waw. Wa itlaq jamak mesti musaffa dua. Sehingga seorang mentang yang beriman ke Allah ura-ruda hai patih, nyo tetap hanasah iman, tetap gekun kafir. Maka ana hirun katanya baru tertamung dalam Al-Quran yang mulia. Baru terus surah Al-Fatihah. Kan itu masalah ura-ruda maliki yaumiddin. Allah adalah merupakan malik. Allah merupakan Tuhan yang memiliki, yang merajai, yang menguasai yaumiddin, ura jaza. Jadi ad-din bermakna jaza. Jadi tidak selama-lamanya ad-din bermakna agama. Kalau bangkalkan ad-din agama, terkadang ad-din bermakna al-jaza. Yaumul jaza, ura balasan. Malik yaumiddin. Allah yang memiliki, yang merajai, yang menguasai yaumiddin, ura balasan. Hinan kageta batin na ura balasan. Oleh ude lan dunia na balasan tengah ura. Hinan mentang kageta na akhirat. Itamang la surat kedua, wabil akhirati hum yuqinun, dan orang-orang yang patih, yang yakin kepada na akhirat. Orang-orang yang na bak jamun-jamun terdahulu, orang-orang kafir. Awak kafir kena Tuhan ni patih. Pak jihirlah. Taslis ketika mereka meninggalkan Tuhan. Allah berfirman, laqad kafara alladziina qalu innallaha salisun thalatha.
Sungguh kafirlah orang-orang yang pegah Allah Ta'ala salah tidra daripada Tuhan, leboh Tuhan. Ipatih na Tuhan. Tetapi mereka terkafir, mereka jid ke kafir gara-gara yang ikut Allah na purmoh, Allah na misal dan macam sebagainya. Ke masalah na malaikat. Awak kafir patih na malaikat. Mereka menamakannya dengan angel. Ke awak kafir malaikatnya angel. Ipatih na malaikat. Berupa sosok yang baik yang diciptakan daripada cahaya. Sering goi pegak-pegak filem. Saya akan truk malaikat na sayup dan macam. Jadi truk mufhum awaknya kepada na malaikat. Na Allah truk mufhum. Tapi patih na ura-duda kebanyakan daripada orang-orang kafir hai patih. Wabil akhiratihum yuqinun, hai patih kepada na ura-duda kebanyakan daripada orang-orang kafir mengingkari akan adanya akhirat. Maka jika kita tanya kata mengaku bahawa sebagai orang yang beriman kepada Allah dan akan wujud, akan terus ura di mana leh matinya na kehidupan yang lain yang berhubungan dengan ukhrawi. Orang ulama khilaf pendapat. Pakan uranya berhubungan yaumul akhirah, ura akhir. Pakan berhubungan dengan ura akhir. Dalam sebagian pendapat dikatakan bahawa berhubungan uranya ura akhir karena uranya adalah ura terakhir tanya berada di alam kehidupan dunia. Jamaah kajian rahimakumullah. Bentuk bagian daripada beriman kepada ura akhir. Dalam syarah Majalisi Saniyah disebutkan dalam konteks hadis yang kedua, sebuah hadis yang sahih yang diriwayatkan oleh Imam Bukhari dan Muslim, yang diriwayatkan dari mata rantai Umar ibn al-Khattab radhiyallahu taala anhu, bahawa sebuah ketika truk sira urang ketika Nabi SAW dan para sahabat tengah duduk-duduk dalam sebuah majlis ilmu dalam masjid, tiba-tiba truk sira jami gebi salam, lalu kejap duduk samping Nabi hingga mukumat bohpa orang jaminya dengan bohpa Nabi. Artinya dia duduk mulasiqan, ia duduk berdempet-dempetan, berhimpit-himpitan dengan Nabi, dan tidak ada seorang pun yang mengenalnya. Orang yang dari golongan sahabat hanya kedua tahu oleh orang agamanya, sedangkan pakaiannya dari segi mentang bulut dengan mi'o, dan tidak ada bekas-bekas safir. Karena nanggro jazirah menjemput angin biasanya memang beri ada bekas-bekas debu, tanda orang JJO. Atau setidaknya dia bawa bontot, pasti nak gebah bungkuh. Karena orang Arab biasa bertai gejak nak gebah menyo orang JJO nya nak gebah tah yang tahnya gecop dari kulit, gebunan kirbah. Tah yang gecop dari kulit biasa gepas soi kena. Gepas soi, i gejep, i ngemano, i ngegetui semayang, gecop dari kulit. Maka sampung dengan tengah kulit-kulit binatang je pakai. Maka kelang kitab paling ubur. Kullu juludil maitati tuhurun bidiba ila kalbu wal khinzir wa ma tawalada minhuma. Tip-tip kulit binatang bangkit nyan suci dengan jalan tahama. Dengan tabuh lindi, tabuh darah, darah boleh, tak ada betul. Tak nak pakai ke dalam kuyang, tak nak pakai ke dikam salat, tak nak pakai ke tah, tak nak pakai ke silap. Dia pakai. Illa kecuali kulit athai dengan kulit bui, wa ma tawalada minhuma, kecuali athai dengan bui dan kulit-kulit athai dengan bui dan binatang suci lain yang diperanakkan dengan salah tabuh keduanya. Matan takrib kitab paling ubud. Jadi kecop dah ke pasoi tahnya gebunan kirbah le geboh i untuk na kira-kira lebih kurang padum boh kirbah. Ban kana padum boh kirbah lebih kurang atau ji pe boh kirbah atau ji kana lebih kurang 200 sekian liter dalam konteks bahasa yang mudah mumpung. Gebunan kulah dekun berarti i dua kulah, yang ke i yang ke pasal lam tah yang gebuh-buh oleh orang Arab konteks gejak musafir. Apabila akan terus ukuran 213 liter atau 500 rital Baghdad yang gebuh lam tah, gebuhnan dua buah kulah. Jadi kulahnya berharap kepegat daripada tahkirbah. Orang yang tok jami Nabi SAW yang tengah hadir dalam majlis, hana orang turi mesti rapi. Tak oleh orang agamnya ban pro langsung pusada bopa dengan Nabi. Hana orang turi mesti ro. Tak kena orang jaji pihana kena ngabe. Baje pihana kuto matang necis. Berapi urun turi mesti ro dak. Tak kena urun toh ino hana rupa demo. Sehingga tidak ada seorang pun yang tahu. Ban terus langsung enggak temanyang mbak Nabi SAW. Ya Rasulullah, mal iman. Rasulullah, iman yang kibar. Nabi tanpa berbahasa basi langsung jawab, al imanu an tu'minu billah, yang ikut iman kata patih na Allah.
nah malaikat, nah kitab-kitab, nah Nabi Rasul segala Sayyidina Muhammad sallallahu alaihi wasallam, nah urut-urut yakin kepada takdir baik dan takdir buruk berasal daripada Allah Ta'ala. Kita yang lam, yang rukun Islam kibat, yang rukun Islam kata bersyahadat tiada Tuhan melainkan Allah, kata akui Muhammad utusan Allah, tak sembahyang 5 waktu, terus bulan Ramadan tak puasa, terus nah harta yang memang wajib dizakati dengan syarat-syaratnya, dan mampu jauh Baitullah. Kita yang lam mal ihsan, yang rukun ihsan yang kuda ata'budallah ka'annaka tarahu fa illam yakun fa innahu yaraka. Sembahlah Allah seakan-akan engkau melihat Allah. Jika kau terkagak mampu, jika engkau tidak mampu bersikap demikian, yakinlah bahawa Allah pasti melihatmu. Kita yang lah mata sah menyomenan belah kiamat pajan. Dia jawab boleh Nabi sallallahu alaihi wasallam, mal mas'ul bi alam anisail. Orang yang drone tanya hana lebih tepu dari drone tukang tanya. Berarti menyo drone hana tujan pajan iro kopi hana cit mana maksud ji. Oh menyo hana mujan ma amaratuha. Tanda-tanda ji putar menyo hana mujan pajan kejadian ji tanda kena teruk ji atau tanda watai kata jadi ji kiban. Maka nabilah li Nabi sallallahu alaihi wasallam beberapa tanda-tandanya. Syekh Ahmad Al-Hijazi rahimahullahu ta'ala dalam syarah Majalis Saniyah ketika mengomentari menjelaskan hadis tersebut, menjelaskan wadegekun beriman kepada urut-urut, maknanya ayyusaddiquha, yang pertama meyakini bahawa urut-urut itu enaile, kemudian yang kedua mempersiapkan berbagai macam amalan, tindak tanduk, perbuatan-perbuatan di dunia yang kecok manfaat sehingga urut-urut. Jadi patih beriman kepada akhirat bukan sekadar ilung ku patih na urut-urut kabeh, bukan nan. Patih na urut-urut di samping yang pertama meyakini akan terjadinya fase akhirat akan terus urut-urut, di saat yang sama pula patih na urut-urut bermakna mempersiapkan berbagai macam amalan di dunianya untuk tacok manfaat sehingga di akhiratnya dalam konteks kesempurnaan daripada makna beriman kepada urut-urut. Jika demikian adanya, patut tak kita orang-orang yang kapatih kepada Allah, kapatih na urut-urut, tak fikir mulai je nak. Pupu kira-kira yang pelai tak pubut. Ho pelai tak ba hidupnya tak habis. Apa seyogyanya rutinitas aktivitas yang mesti kita lakukan di dunianya yang sekira-kira but bebaik ruga, umur bebaik ruga, mudarat baik terjadi, di akhirat bisa kita ambil kembali manfaat di balik apa yang kita kerjakan di dunia. Sebaliknya jika bu yang tak pubu hidupnya oleh dah habis umur, dah habis peng, dah habis apapun yang kita lakukan, urut-urut mudarat kembali, yang merupakan satu kegagalan yang sangat luar biasa. Ya, ruga habis kita. Hidupnya umur habis, but sia-sia, oleh berbuat dahsyat, di akhirat kita tidak bisa menikmati hasil dari apa yang kita lakukan. Malah sebaiknya lih tahu dalam dunianya imbas di akhirat berkepanjangan. Maka orang yang beriman, Nabi SAW pernah ditanya, man aqyasun nas, siapakah orang yang paling pintar? Jadi para sahabat katanya, orang yang paling carang dalam dunianya katanya. Nabi SAW tidak menjawab. Orang yang paling carang, orang yang EQ hebat, orang yang paling carang yang bisa mempengaruhi manusia lain. Nabi hanya berkata orang yang paling carang pegang haba, orang yang paling carang, orang yang paling banyak hafalannya. Tidak ada jawaban Nabi SAW demikian. Man aqyasun nas, orang yang paling pintar itu siapa ya Rasulullah? Nabi SAW, orang yang paling pintar adalah orang yang memperbanyak mengingat kematian dan orang yang banyak mempersiapkan istiadat, mempersiapkan amalan untuk akhirat. Jadi untuk je kurun carang anak payah ahli hafalan, anak payah ahli masa, untuk je kurun carang ilmu yang di tapi mamai. Maka di tapi istimrar, di tapi continue lebih baik daripada banyak yang bersifat tergagah. Baca Quran surah 5 ayat, leh lahu 5 leh maghrib 5 leh isya 5 ana le 5 tapi sabina itu lebih hebat dibandingkan turutuh ayat 3 baca yang ke ditonton 3 Iran padu nala dibaca ayat ilung tengku punya baca ayat tok 200 ayat 3 baca padu engko dan dibaca ai mangga diton engko 3 200 engko 2 diton 3 yang sabota ilung 5 ayat tapi selalu saya lakukan itu lebih baik. Maka di antara amalan-amalan yang terpebut dalam dunia,
Di antara amalan-amalan yang kita buat dalam dunia yang setelah katanya mati akan terus mengalir manfaat. Disebutkan dalam At-Tanwir Syarah Jami'us Shaghir. Dalam At-Tanwir Syarah Jami'us Shaghir, jadi Jami'us Shaghir sebuah kitab kumpulan hadis yang dikumpulkan oleh Imam Jalaluddin As-Suyuti, seorang ulama mazhab Asy'ariyah, mazhab Ahli Sunnah wal Jamaah, menyebab fikih mazhab Syafi'i. Jadi Imam Jalaluddin As-Suyuti gekarang ataupun gehimpun sebuah hadis dalam kitab Jami'us Shaghir. Kemudian gesyarah, gepluh kembali surah hadis tersebut yang peluhnya adalah Imam Al-Munawi rahimahullah, gebuh dalam kitab At-Tanwir Syarah Jami'us Shaghir. Dalam juz yang keempat kitab tersebut nas abu hadis Nabi SAW dalam hadis 2080 yang menjelaskan tentang pupu amalan yang kita buat dalam dunianya yang walau tanya ke mati di akhirat bisa kita ambil manfaat. Golong tu akhirat baru tingkat dalam kubur tak tanya hanali dalam dunia tetap akan mengalir manfaatnya untuk ketanya. Nyo yang pelai tak berlaku, yang pelai tak pula dalam dunia nyo. Baik malah sebaliknya, leh mati tak pebut dalam dunia sabah but, leh mati mantang dacanya nilai ketanya. Daca mati nilai dia kata mantang tak ubah lagi dia ketanya mantang nak tatanam investasi. Mantang tatanam modal dalam keburukan yang pebut berogap. Tapi daca mata ile katanya. Nabi SAW bersabda dalam hadis yang sahih riwayat Muslim, "Man sanna sunnatan hasanatan falahu ajrun wa ajru man amila ba'da min ghairi ayyan qusu min ujrihi syai'." Siapa saja yang memprakarsai, menciptakan sebuah buat bedah tanya pernah gak buat tanya ka mati buat mati buat legok dengan sebab tanya pernah pahala pegat buat tanya merumpak kemudian gebilang pahala tip imam haji habili amalan katanya tanpa gepekurang pahala haji mabiau. Jadi hotel keperah pun gebi pahala oleh Allah atau lagi contoh tanya sama dia kirim pahala nyankan pahala tanya kejok kegok lada orang ia kirim doa kegok lada orang ia kirim pahala kegok gebikir kurang antaragaknya yang kurang punya tajuk gopeng tagai napeng tertuh tajuk gok 50 yang tinggal terus lain luang ratus tajuk 25 ke 25 yang tinggal dalam perbandingan akhirat tak kirim lagi tanya pahala kegok hanjit kurang antara tanya mencumeh membio pihan jangan kantikan tinggal apalagi habis mencumeh pihan amalan kebaikan tanya hama kurang membio habis. Karena yang Allah beri ke orang lain yang kena tadanya gecak gua baca-baca apa tapi mislah sawab gepegak lain li Allah Taala fahala lagi gepegak katanya gebi keji dengan berkat amalan katanya. Makanya perhati kita baca doa sama dia Allahumma ja'al wa awsil thawaba mislah thawabi ma qara'nahu min surati al-ikhlas min surati qul huwallahu ahad min kalimati la ilaha illallah wa min sallainahu ala nabina dan macam sebagainya. Ya Allah, ni pejut lirona sebisal pahala yang kamu baca kulhu guna sama dia, gelawa kamu, ratib kamu, ngejuk ke Nabi sallallahu alaihi wasallam. Teman tengku kepada diajuk ke Nabi sallallahu alaihi wasallam. Ahli sunnah wal jamaah, para ulama ahli sunnah wal jamaah sepakat. Ditulis dalam Fatwa Hadisiyah Ibnu Hajar Al-Haytami bahawa para ulama ahli sunnah wal jamaah sepakat Sayyiduna Muhammad sallallahu alaihi wasallam dapat mengambil manfaat dengan berkat doa umat kepada Nabi. Wa sahih anna sallallahu alaihi wasallam yantafa'u bi du'aina wa bi salawatina. Ketika tanya tajuk ataupun terhadiahkan nilai-nilai kebaikan kepada Nabi, nyan gekeun ziyadah tasyrif. Tambah mulia di atas mulia yang kana. Pakan je menan kena ayat wal akhiratu khairul laka minal ula. Kebaikan yang dinisbahkan kepada akhirat, kebaikan yang Nabi terima oleh Nabi wafat dibanding dengan kebaikan yang Allah bagi bantang udip khairul laka minal ula. Lebih agak ataika dia mati daripada yang kena ikut. Maka je waktu Allah mau selalu ke Sayyidina Muhammad yang pakai fi'il mudhari', kata kerja yang menunjukkan sedang berlangsung dan akan terus berlangsung. Innallaha wa malaikatahu yusalluna. Yang kalimah haji. Sesungguhnya Allah malaikat yusalluna. Yusallani yusalluna.
Makna je pu, sesungguhnya Allah, malaikat terus berselawat. Kan telah menyotelah berselawat bisa jadi kala jinuh hanale, uka hanale, tapi yusalluna ala nabi, tengah berselawat dan akan terus berselawat. Sehingga terjadi tanya dalam dunia nyo hana doa siapa ke nabi. Hana doa siapa mesti ada orang hanale tukang berselawat. Allah mentang berselawat. Makanya nak lafaz kalimat kullama zakara kadzakirun wa ghafala an dzikrikal ghafilun. Yang kengkung lebih kullama zakara kadzakirun wa ghafala an dzikrikal ghafilun. Selama tinggal orang tinggal dan waktu ketua orang tua, Allah lebih berselawat. Orang tinggal mentang tinggal, Allah mentang berselawat ke Nabi Sayyidina sallallahu alaihi wasallam. Waktu tua orang tua, Allah mentang berselawat. Jadi hana pengaruh tanya tua. Allah Subhanahu wa taala tetap selalu mencucurkan rahmat kepada Sayyidina Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Sehingga ketika tengok kata berdoa, ya Allah, kita kirim pahala kamu kepada Rasulullah. Berarti mulia yang kanan kita mahlau. Sama lagi kita berselawat, Allahumma salli ala sayyidina Muhammad. Makna Allahumma salli ala sayyidina Muhammad, ya Allah kau beri rahmat ke sayyidina Muhammad kau. Hasyiah Dusuki ala syarah Ummul Burahin, lebih kurang dalam bab mukadimah putra ke perah. Makna Allahumma salli ala sayyidina Muhammad, kalau mana ya Allah nabi ledra ni rahmat ke sayyidina Muhammad kau beri. Tapi bermakna Allahumma zid alaihi rahmatan wa salaman, ya Allah ni tamah kau nabi. Bi anak payah tak bi tanya si tabe ke bi. Si tabe ke bi. Cuma yang talake di atas hatra kanan tayu tamah zid alih di tamah ya Allah di atas hatra kanan kan bi menyobi isyar sang-sang na golam gebi baru guna gebi waktu ada malaikat tanya kan cik tabe gebi ada hana kita tanya malaikat gebi waktu tanya malaikat zid bertamah di atas kanan. Jemaah rahimakumullah, di antara amalan yang akan selalu mengalir manfaat leh tanya mati, di antaranya, jadi benda fahami bahawa para ulama ahli sunnah wal jamaah sepakat bahawa amalan yang berlaku oleh sidau hamba dalam dunianya yang waktu leh mati je icok manfaat balik padumboh amalan hana kusur. Makna hana kusur tidak terbatas. Hana terbatas. Pulhe boh, pupe boh. Maka menantah pegah hadis Nabi yang berbunyi idza matabnu adam fanqati'a amaluh illa min salas. Menyamati telah tidur anak Adam putuh amalan daripada mengalir kecuali yang mengalir cuma 3. Maka kun cuma 3 nyan kun murad. Hadis betul, kesimpulan salah. Menyo kamati tu menyo nalhe ka kena cacok manfaat menyo hana ka ketat yang salah. Hadis betul. Ya aboh batas amalan yang dia tacok leh mati leh aboh saga menyona anak yang saleh ka kena menyona sedekah jariah ka kena menyona ilmu yang fa kena menyohana banyak ka hana merupa yang salah. Hadis betul. Kesimpulan salah. Bantaduk tak fikir kiban cara anak saleh minta kahwin tan. Awal meninggal itu sedekah jariah bermakna wakaf. Itu jangankan wakaf peng celeng mojian tuan dapur. Apalagi tiap wakaf. Kemudian ilmu yang bermanfaat tak pernah gak pakai ilmu jangankan tak pernah gak draw de bangai kakak bakduk memang dia kira aku sang lih mati nak menumpuk tapu pi hana ili pakan kum kawin tan abah hana ne ku wakaf tapuhan jangankan pernah gak ilmu bidan kakak duk fikir tai kira aku hana kan menan maksud kan lagi yang maksud ji punya hana kakak dihat orang yang cok manfaat lih mati leboh tak nyo kepenama dengan hasar idafi. Jadi dalam ilmu balaghah, dalam ilmu ma'ani, ilmu pelengkap penafsiran ayat dan hadis, izin yang bernama hasar. Makna hasarnya gepa khusus, gebatas. Terkadang pembatasan itu bersifat hakikat, memang bitnya nyam bagai yang lain tan. Terkadang gebatasi karena nisbah gebangsa kepada kelompok tertentu, bukan bermakna dalam konteks keseluruhan. Contoh, dalam syarah kitab Al-Mahali juzuk 2. Nabi SAW pernah mengirim 2 orang delegasi untuk yakcok jakut. Orang yang dikirim oleh raja untuk yakcok jakut gebohnan sa'i dalam konteks fikih. Sa'inya orang yang dikirim oleh raja atau oleh khalifah untuk yakcok jakut. Dikirim oleh Nabi SAW 2 orang. Yang pertama Abu Musa Ash'ari, yang kedua Mu'ad bin Jabal.
Ba'athahuma, Nabi kirim urang yang dua Yaman. Gehoi urang yang dua, hai Abu Musa Asy'ari, hai Mu'ad bin Jabal, urang ron dua kulanti sebagai tukang yak cok jaket ba urang Yaman. Wate katruk ron gede hu Yaman, la ta'khudha minhum. Kita amali juzuk 2 bab jakut. Baik kata cok dari tumbuh-tumbuhan mereka, baik ni cok le urang ron dua ni illa min arba'ah, kecuali dari bawah. Jadi kagak batasi. Baik ni cok jakut biji-bijian hasil pertanian orangnya, baru yang ni cok bawah saja. Ni cok dari hasil kurma mereka, dari hasil anggur mereka, dari hasil gandu mereka, bawah gi cok. Hana gi cok padi. Baik dah cok sabak tu pula, bati biji-bijian yang kena jakut bawah saja. Baik mana? Gekun cok dia kata bawah mantang karena Nabi gedepu. Biji-bijian yang iddikhar takubah trip, yang kut yang dijadikan makanan pokok le orang Yaman macam, maka dia ucap put ke bermakna biji-bijian yang kena jakut yang ke bawah sagai terkedi bak watenyan na 16 dia ucap, tapi karena wate gede puli Nabi bawah dia ucap, jadi kun put nisbah ke orangnya, sehingga hana Nabi terkedi bak kita nyo na 16 kita nyo 16 hana pengaruh dengan put ke Nabi. Nyo kebunan dengan hasar idhafi dalam ilmu ma'ani. Menyamati salah satu orang Adam putuh amalan kecuali leh. Orang ke kun leh ke makna manfaat yang ditacok le mati yang kun leh bawah sagai. Kun leh jai datat. Tapi ke kun leh benar karena hadisnya nasababul wurud. Hadisnya benar nasababul wurud. Ayat Qur'anian orang kebetulan sama 20 leh tu. Banyak yang dilatar belakangi oleh peristiwa. Nah sebab ladung panjang pakai terus. Imam Asyuti dalam Al-Itqan fi Ulumil Quran juzuk 2 halaman 16. Dia jelaskan bahawa ayat Qurannya ada dua macam. Nah yang itun gara-gara na sebab, nah yang itun hana sebab. Contoh itun na sebab. Kulhu contoh. Ija awak kafir yakun ba Nabi sallallahu alaihi wasallam sif lana rabbak. Cerita si abah kamu yang Muhammad Tuhan ron kiban. Cerita abah kamu saya. Tuhannya yang angkat je ke Tuhan so. Punana ke puhana. Tegedi Tuhan yang kamati yang je ke gantor Tuhan so. Tuhannya nak makan minum puhana. Diajukan pertanyaan. Cerita abah kamu saya tentang Tuhan ron. Maka hana trip ninya langsung terang ayat. Kul jawab menyonyai tanya Allahu Ahad. Allah al-Zat yang esa zatnya, esa sifatnya, esa perbuatannya. Allahu Samad, Allah kaya, hana mahajat kepada apapun, hana mahajat ke makan, hana mahajat ke tempat, hana mahajat ke mitra, rekan kerja dan macam sebagainya, dan semua selain Allah fakir, butuh kepada Allah. Baik ibtidak dari hana mangakena dan watekana mentang perle kepada Allah. Jadi kita nyonya fakir sabe-sabe, arti fakir muhtaj ila Allah, perle ke Allah. Pajang kita nyonya perle ke Allah, sabe ibtidaan wa dawaman. Mana ibtidak ribat dari golong na mangat na perle ke Allah tukang punah watai kana apa hana perle lom kepu supaya na dia tuhna karena menyohana Tuhan gepekekai tanya obakna sana katanya maka orang tanya na ri orangnya lahir tu na ikunya na tu golong pro watai hana na tapi pakan na karena ge continue gepekekai li Tuhan dia tuhna na watai truk masa di mana Allah menghendaki hana gecok getukar dari na geba ke hana. Watai tanya ulam hana di alam barzah. Yang pi hana gepekekai li Allah di atas hana. Allahu Samad. Nya makna lam yalid wa lam yulad, maka dijelaskan. Nah pertanyaan. Nah surat nah ayat yang turun hana pertanyaan tapu turun keroi. Menancit hadis. Hadis lagi nyancit. Contoh hadis yang sering kita baca-baca lagi tanya. Hadis panjang. Mereka je doa tagai. Innamal a'malu binniyat. Hadisnya cukup banyak. Hadis yang diriwayatkan oleh Imam Bukhari dan Imam Muslim dari Abu Hafsin, dari Sayyidina Umar. Tidra orang yang jak saja Nabi sama-sama kena hijrah. Sama-sama maklum katanya para sahabatnya waktu masa udip di Mekah, udip tertekan. Tai tepu mentang le orang kafir tak kata saja Nabi ipoh dizalimi, malah terkadang ditinggalkan oleh orang tuanya, han gibi harta, haji awak rumah, malah ci ipoh mati. Disalih lantari uro irhom bate macam sebagainya. Nah,
Jadi na yang teruk bertingkat bermoh hana tim jali gara-gara tamang sira lako sajan Nabi pakak bermoh hai tim bilu hang tim dia sajan ron kai ikut sajan Muhammad yang ban kebencian urang-urang kafir Quraisy kepada Nabi. Na yang tinggai bermoh, na yang model tinggai harta. Sehingga apa sabah bertingkat teruk perintah tinggalkan Mekah jauh Madinah. Gebunan dengan hijrah. Ketika kemung hijrah, na potensi, na kemungkinan ate dalam rangka hijrah melain no. Nah lah mati manusia mapah datnyo kahana manemi no wate truk dih tamita ai Madinah tu karugo tamka ino kampunan wate truk dih tamka lain tu ada kemungkinan yang mendorong wate kena berangkat ke dih nan nit yang lain wate hijrah nan nit tujuan mita dunia di balik hijrah maka gekal Nabi wate kena berangkat hijrah gekal Nabi innamal a'malu binniyat hanya saja mandu-mandunya berangkat dari nit walikulli mri'in manawa saudara urang akan ngebi pahala sesuai dengan tujuannya apa faman kana hijratuhu ila Allah wa rasulih fa hijratuhu ila Allah wa rasulih si barang so tujuan nak minah ke Madinah tujuan nak hijrah untuk mendapatkan ridha Allah Rasul dia akan menumpuk ridha Allah dan Rasul man kana hijratuhu si barang so tujuan minah kena minta urinang dalam baru hidup maka jih tumai dalam baru sagai pahala nak menumpuk gekal Nabi menang kana kena puat aja jadi nak asbabul wurud pakan gekun menyamati telah sirwana Adam putus amalan kecuali leh. Padahal yang ilih maafkan leh jai. Pakan gekun menang karena mukhatab lawan bicara Nabi bakwatenya Allah urang yang paling kurang bisa mendapatkan leh. Tu yang urang teruk Nabi. Nabinya sira urang yang paling carang pegah haba, peduk tema haba sesuai dengan urang dengar. Yang carang Nabi. Gepa sesuai haba dengan urang dengar. Itanya terkadang tidak mampu. Makanya itanya kan orang mufasahan, kan orang carang pegah haba. Terkadang tak pegah haba hana sesuai dengan orang dengar. Tapi sangat carang. Teruk sira orang dalam kehidupan orang yang orang Mekah. Orang-orang Mekah. Ya tanya kepada Nabi, ayu amal afdal? Kira-kira apa yang mudah dalam syurga Rasulullah? Nabi jawab, la tangkusul mikyal, baik kurang-kurang boceng gop meramah tu. Cocok orang sesuai but orangnya. Teruk sira orang yang dalam kehidupan sira orang apa kecil lah kampung. Ayo amal afdal. Nabi kelung sabah wei jangan kira-kira ngan bunya bisa ketemu syurga. Kira-kira apa amalan yang mudah tapi bisa ketemu syurga. Adil bainan nas, beradil dalam berbuat sesama manusia. Cocok dengan but orang. Teruk sira orang kena ngejar dak. Urang saleh, urang tukang mamai. Ayolah amal afdal. Kira-kira apa but yang mudah tahu bisa ketemu syurga. Mengibadat bukan Allah baik kerana riya, baik kerana pegah ligop tu yang malim. Gepa sesuai. Bantah pegah apa orang kat sini? Baik kurung-kurung boh cenggok. Jangan mekai kau yang bergerak hutan. Jadi hanya cocok. Menanci Nabi SAW menolak pegah amalan yang bisa ilih manfaat. Lih mati cuma leh. Kan leh mentang. Jai. Yang menanya pelai tak luruskan. Bentuk nak rencana anak kerja sama dia. Habal heboh sahaja. Doa anak yang saleh. Johana anak kat ketan. Sedekah jariah menyena wakaf kat kena. Kemudian yang terbaik ilmu yang manfaat. Ilmu yang kita ajarkan kepada orang itu jangan tanya pernah enggak berdoa tanya. Tak kedu itu nyangkan benar. Hadis betul bak sujikan lagi. Maka di antara amalan-amalan yang bisa ilmu manfaat lih mati hadis Nabi sallallahu alaihi wasallam yang berbunyi inna mimma yalhaqul mu'min min amalihi wa hasanatihi ba'da mautih. Sesungguhnya sebagian dari buat amalan orang beriman. Amalan dari orang beriman dan kebaikan yang dibuat oleh orang beriman yajri dapat mengalir manfaat yulhiquhu yang akan ilir manfaat ke orangnya lih rohnya mati di antaranya adalah ilman allamahu wa nasyarahu ilmu yang dipelajarinya kemudian diajarkannya dan nasyarahu disyiarkannya, disiarkannya. Jadi hadisnya nak tafsir. Jadi baik tafsir kero hadis. Baca sebuah ayat tafsir kero. Dah tengok ceramah wal asri. Innal insana lafi khusrin. Rasanya mandu manusia rugo. Pane mandu manusia rugo. Alif lam yang nak ba al insan jenis nabi manusia tadi pane rugo. Kan dalam syurga tadi. Sahabat naik jamin dalam syurga. Pane mandu. Sesungguhnya semua manusia itu rugi. Dibaca tafsir, baca ayat, baca tafsir ayat kibar, baca hadis, kalian tafsir ulama terhadap hadis kibar. Baik tafsir kero, menyo tafsir kero ramah tu.
bisa menimbulkan berbagai macam penafsiran yang keliru. Kiban maksud yalhaquhu akan terhubung, akan teruk baru iman walau ganya yang mati. Kiban maksud getafsir ai yajri ajruha ilaihi ka'annahu ya'maluha fil hayah. Benar tafsir. Ile pahala butnyo ke si mati sang mantang ipu but droi mataudit. Yang mana maksud ile manfaat geberi ketanyo pahala lam mati tu tengah mati pahala teruk ketanyo sang pahalanya naruh pubut itanyo butnya tengah udip tu yang makna ile kan ada cuma lagi mana kan gejoknya membektan kan gejok membektan ki bancit sang si mantau udip naruh pubut si jatah ra tergejok kan ada cuma hebat gop gejok ketanyo kan ya jadi ajruha lahu ka'annahu ya'maluha fil hayah, mengalir kepada dia pahala amalan tersebut, pahala amalan-amalannya seolah-olah dia masih mengerjakannya dan dia masih hidup. Yang nombor yang pertama ilman alamahu, ilmu yang lu tamurno kemudian tak pernah lagi tanya ke gop wa nasyarahu dan tasiarkan. Getanya waktu pegah ilmu yang tasiarkan hinokah hilmah tu mana umanya rok sang rok nan hang kena ngerok pakon abai rok ka nuru mali hana ilmu ku pernah gop sang rok ku menyorone hana merokok dia dengar dia babe wa nasyarahu menyiarkan ilmu bit tadris wa bit ta'lif wa bil kitabah menalan tafsir je cara syiar ilmu tanya puber gop karang kitab gop yang tukang tulis gop tanya baca pegah gop satu. Terkadang yang gekun syiar ilmu bil ta'lif tanya tukang karang mentang yang puber gop lagi contoh para ulama hana ke semua but karang mentang tanya semua but ilisit yang ilmu yang kita syiarkan. Nah yang model kitabah tanya sebagai tukang tulis mentang hanya sebagai tukang salin kena biasa bak buku dah kalon pengarang di Polan disusun kembali oleh ditulis oleh disunting kembali oleh diedit oleh footnote catatan kaki ditulis oleh macam berkontribusi dalam ilmu perolah dalam ilmu termasuk sebahagian daripada makna menyiarkan ilmu adalah hidayah beliau kitab ke tak guna majlis ilmu kitab mana ada dan heboh sangat jadi PSMA apa dua tak tanya apa kitabnya nah hana kitabnya hana Pak Zina, Turki baru naik. Dia orang mudah lagi. Mudah tanya beliau. Jo, 4. Tegadi hana tawakaf, sedekah biasa 4 sedekah long dekat. Gap semua buat dengan kitab tanya jo. Tanya akan mati. Tanya lebih 5 makan. Kotek akan mati tu malaikat hodro dekat. Nyumpa iron ilmu yang disyiarkan dalam dunia. Tak tanya, itu hana aku semua buat ilmu dekat. Kan drone semua buat gap tapi dengan kitab drone je. Maka terjadilah buat dengan karena ilmu sebuah referensi sebuah kitab yang tanya sedekahkan tetap waktu itu bagi tanya ilman nasyarahu merek ilmu yang ikut kau syiarkan makanya tanya berbicara masalah ilmu perah kun aliman au muta'aliman au sami'an bujud ke tukang sembut tukang dengar but atau tukang but wala takun ramian baik je kelemboi pun dia tanya tukang sembut je, tukang dengar apa je. Karena hakikat orang sembut, nak kitab, orang but, nak buku tulis, nak kitab dengan timak. Yang terbuat tu, tanya hana. Dia manyang pitan, nak pertanyaan, katanya. Tanya pitan. Kemudian saya kata, kamu pom, biar ada jawab. Ke hana api hana. Yang haruh, samian. Ya, kajut. Yang karuh, katanya. Karena tingkat datam adu ulang ilmu, ada hana je temu sikret, fadilah tu jawabah merupakan. Dia adu tak tanya tan kitab pihan adu dengar pada kabeh hebut tanya kiban ni orang tanya dekat habar dengku bereh putra nak dengar yang kepegah ikem sikret dan yang sangking bereh sikret dan dengar tu nyan ke urang hana tinggal musikret 7 buah kelebihan gebi punya urang tinggal pun tanya malam tingkat hana gedepu sapu dia dengar cukup gol gekelia bulis man jalasa inda alim walam yaqdir ala hifdhi syai' minal ilm nala sab'a karamatin. Orang yang mau duduk di hadapan atau di sisi orang alim kemudian dia tidak mampu menghafaz
apapun dari apa yang disampaikan, dia akan mendapatkan 7 kemuliaan. Jadi balik surah dengan saja najak ilmu tajwid ni kena ke kuacu atas 7 mentang kan. Kau najak aku jawab mesti kuacu atas 7. Mana tu dengar ni? Apa ada hanan tak dengar? Ada hanan tinggal temu zikrat 7 kamu lupa. Tinggal taklah puna mati air ilmu yang 7 kamu lupa dia. Nak usaha menyuji yang 7 tu. Yang 7 di bawah kada ya. Dah bunuh ilman nasyarahu, ilmu yang kita syiarkan. Konteks menyiarkan ilmu itu sangat luas. Ini yang pertama. Yang kedua, waldan solihan tarakahu. Yang kedua, anak yang soleh, makna tarakahu khallafahu, yang meninggalkan ia akan dia. Kiban makna anak yang soleh. Jadi dikirim pesan melalui WA. Jadi hinan nasabah postingan, janganlah kita bangga. Jadi yang agama kebenaran dengan tazkiyatun nufus, anggap drogot. Firman Allah dalam Al-Quran, wala tuzakku anfusakum, janganlah engkau menyucikan dirimu sendiri, janganlah engkau sok bangga bahawa engkau suci. Memang betul ayat. Sering bahasa haji mana ni rezeki anak soleh. Ini kan rezeki anak soleh. Kiban hukum kun rezeki anak soleh. Itu yang dia urus. Apakah kun nyorika rezeki anak soleh? Apakah kunnya nak anggap bangga dengan diri sendiri? Padahal dalam konteks ayat mana fala tuzaku anfusakum, janganlah kau bangga dengan dirimu sendiri. Naja ke pupu. Fahamilah bahawa makna anak yang soleh itu 2. Dia ada buka kitab-kitab para ulama memang merumpah 2 yang kalung periksa itu ni periksa iron lah merumpah mulai itu alhamdulillah. Anda je ketaingan 2 tu. Yang kalung periksa 2. Soleh bermakna 2 macam. Yang pertama disebutkan oleh Syekh Khatib Syirbaini dalam kitab Burni Al-Muhtad dalam juz yang ketiga, penjelasan masalah bab isa wasiat. Oleh An-Nawawi rahimahullah dalam syarah Sahih Muslim juz yang pertama, penjelasan hadis Nabi idza mata ibnu adam fanqatu amalu. Soleh 2 makna. Pertama, soleh bermakna umum. 2, soleh bermakna khusus. Mana? Yang pertama, soleh bermakna umum. Makna soleh pun Islam makna soleh. Islam makna soleh. Maka tanya-tanya anak soleh mendomnya anak orang yang beragama Islam. Jadi tanya-tanya anak orang soleh. Tanya-tanya anak soleh pakai. Makna anak soleh, anak-anak seseorang yang anak itu beragama Islam. Maksudnya ke Islam mendum. Yang kedua makna soleh bermakna khusus. Putra mana? Alladzina yu'adduna huquqallah wa huquqal ibad. Seseorang yang mampu melaksanakan hak-hak Allah yang Allah bebankan kepadanya dan hak-hak Rasul. Yang salih ilmu 2. Wataga kun menyamati anak Adam putuh amalan kecuali ilham. Dan dalam konteks hadis lain yang disebut anak soleh, makna anak soleh anak orang mati yang beragama Islam. Yang mana haji? Baik tanya onte hotel urus sama dia, hotel acara mendoa qiyah tu. Tak duk tak kokoh boldabu kero tu kacang-cang bohnya kerabat dia hendak yakbut. Hendak yakbut dia gula kadang 4 leh. Yang mana jurusan ekonomi. Hai anak-anak nam doa kaya. Ilungkan anak saleh hendak ko yakbut. Tapi kita yang gekeun anak saleh yang nak yakbut. Apa nak hukum? Kan makna anak saleh yang nak yakbut. Anak nak yakbut nyo saleh. Tapi boh makna anak saleh tok yang nak yakbut, yang nak yakbut kan saleh itu salah. Makna saleh Islam. Tinggal tengok anak kerana hendak yakbut. Taputan ke cangcang bulabu kerot. Padahal doa anak saleh lam anatu talibin juzul hebat wakaf. Ai bi doai nafsi. Anak saleh je berdoa keroi. Au bi sababe atau gop berdoa ngan kerana ji. Ya dekat mati. Kita tengok doa kurung-kurung ruh tak baca. Kerana kurung je tu tayu bak gop. Tunggu jak rumah hulung berdoa kaya halung sihat. Tak kui tanya. Tajuk sedekah lagi tanya. Bibu dia kita tanya, ngempeng dia tanya. Tajuk sedekah lagi tanya. Ibu dah orang ni wali berdoa kaya tanya. Dilikut wow dengan doa qiyah katanya truk kedih kebut nyumpat iron doa anak yang saleh kan bermeceh ima doa kedua ile anak truk merek anak saleh gak berdoa yu li anak doa anak saleh di mana cuma cangkirai berdoa li gak tanya yu truk nyotam doa kerot lebih akmal tentu lebih sempurna yang mana maksudnya makna saleh Islam yang mana sehingga atuhnan sabah akidah yah yang kamati ma yang kamati ngana yang kekubah selama sama-sama Islam pajak yang berdoa sampai teruk
Tukedi berdoa le anak Islam, perbuat taat, jauh bak masjid, ilmu pina, ibu doa le ji. Terus lebih sempurna dari terus yang tabah macam tu. Jadi baik boh mana? Yang truk, yang jih, yang nyohan truk ke mana? Yang nyotruk, yang nyotruk tapi truk jih lebih sempurna dari truk nyo yang mana? Tinggal baik tagai-tagai tinggal putus asa. Kadang-kadang tak jai gula, boleh pun tak jai gula sampai orang habis ke profesi jai gula. Yang tabuh adik je abu, ke adik nak berdoa nak tengok cang-cang pula bu kalau darah pinggan kalau apa dah fikir ke anak saleh lu, anak saleh anak itulah. Anak tu yang beragama Islam. Fahamilah bahawa ketika tanya dahai anak, yang tanya kata sumbang sebuah kebaikan. Gue tanya, maka ji menyojud beramai anak umit. Karena dengan ramai anak umit, banyak yang kita transfer kepada mereka. Putai leh. Allah berfirman dalam Al-Quran dalam surat At-Tur ayat 20. In walladzina amanu wattaba'athum dzurriyyatuhum biimanin alhaqna bihim dzurriyyatahum. Dan orang-orang beriman dan disedot iman goknya liana ke, le keturunan ke, akan kami hubungkan mereka, anak-anak mereka akan kami hubungkan dengan mereka asal, yaitu urung syik dzurriyyatuhum akan keturunan. Ketika menalahi anak, putra yang terjadi kata pindah iman. Kita ikut berkontribusi dalam memberikan iman. Menalahi anak dia, puana ikut anak urung beriman. Karena haji lahir dari sulbi urung na iman, padu orang lahir limang dra urung kata transfer iman. Limang dra urung kata timah urung beriman gara-gara kita tanya. Kamu tamah orang beriman limang rota gara-gara kita tanya. Putra nak gak dia nyolong. Kamu tamah Muhammad limang rota. Kamu tamah orang beriman limang rota. Tinggal lagi tak sempurnakan. Lahir anak tu meninggal segala balik. Tanya yah Islam, tanya yah beriman. Kibang gepegak anak tanya. Ge mana? Ge pegapan, ge tanau melasah. Pakan gara-gara yah haji beriman. Tiru anak lahir dari yah yang kafir. Mati segala balik kibang gepegak. Iba ini pelaku diprosesi bak gereja. Pakan gara-gara yah padahal anak ibu tepu. Anak kafir anak macam anak dosa. Tapi gara-gara yah kafir, iba kedih tanau gereja. Anak kita tanya gara-gara tanya iman diprosesi dengan cara Islam. Pakan karena genging dia. Menyamanan keimanan orang tua terwarisi kepada anak. Gekun anak urang iman. Pati lima orang lahir anak lalunya lima buah kata waris iman. Tinggal lagi iman yang ke Allah anugerahkannya dah sempurnakan. Yang mana? Yang terakhir. Termasuk amalan yang ilih tanya mati jaidah dah pegah. Tapi ambil hotel. Mereka tonton ke segala biur segala lepas mayun tu. Pegang pedumbuh tu. Nah, di antara amalan yang bisa ilah boleh tanya mati pun dalam, iaitu berupa masjidan banahu, masjid yang tak pegat. Dia cukup menari, pegang masjid cukup menari. Penjelasan hadis masjidan banahu ai mimmalihi au binafsi au bimalihi, masjid yang tak bangun tak pegat dengan tenaga atau dengan harta. Gekul dalam kitab Bughaiyah, lawish taraka an-nasu, seandainya tabah kelompok masyarakat ikerja sama. Jadi imam bana masjid, banallahu lahu baitan fil jannah. So yang pegat masjid, dia pegat rumah dia Tuhan dalam syurga. Ini hadis sahih. Yang dia ke masalah ke dalam kitab Bughaiyah, lawish tarakan nas, andai kata kerja sama manusia ramai-ramai, masyarakat kerja sama, ipegat tabah masjid, orang pegat dari peda, yang tiro, yang tukang 10 ro, yang lawak semen 6 sekian ro, yang lain juga hatta baklung na semen sekian boh, bak sekian orang lung na busau, baklung na karpet. Ikut berkontribusi mandung sumbang baca siapa? Banallahu likulli imri'in, dibangun di Allah untuk setiap person rumah dalam surga. Itu yang besar narojok zikir besar balasan ji tabah rumah dalam surga. Tabah tak semen balasan ji tabah rumah dalam surga. Yang naruh kerja kotor yang siura balasan ji rumah dalam surga. Fikir cilek-cilek kan bulu sabah zero tu baru nak sabah masjid. Sabah zero tak pegang masjid baru sabah rumah dalam surga kan. Lawish tarakan nasu ala bana'il masjid, seandainya kerjasama masyarakat bangun masjid ramai-ramai untuk setiap per kepala tabah boh siapa rumah dalam syurga, maka apa susah dia ikut berkontribusi putrai pelai masjid pada dia.
nyo tengah pegang pembangunan padum boh perle nyo i perle semen teribeh bosak balung dua boh tak semen rumah dalam syurga zamanan besar padum krek perle besar tengah perle warbe krek balung dua krek regut kan madit hai ro kutahan namun puak sapu ada secret sabah rumah dalam syurga yang gerota gasin pajan kota orang masjid orang jumatnya sang kota orang gejak dengan tenaga gak mak sekelap kero ke berupa rumah dalam syurga ya hadis Nabi SAW yang sahih dan penafsiran para ulama yang benar. Man munyo tingkatnya kan Nabi pegah hana semangat lah hana tu apa semangat li ya. Yang ke-55 semangat yang ke-05 tingkatnya kan semangat yang diberikan motivasi oleh Nabi SAW. Namun hana lo menjadi terbangun dan tergerak hati ni nyo kepada pegah. Maka banyak sekali manfaat-manfaat yang bisa berlaku oleh katanya mati yang benar termasuk doa cucu. Doa cucu kan doa cucu mangga kenana tunggu benar waldun saleh ya doa lahu anak saleh yang berdoa timbul pertanyaan tunggu pakang ke kenana doa menyo cucu dia berdoa anak dari anaknya pergi anak dari anak yang berdoa ke kakek teruk je cuma pakang ke kenana tentang doa cucu hantruk jangankan cucu gok berdoa katanya kaum muslimin fitruk kaum muslimin berdoa miduri dia teruk je apalagi anak dari anak tu. Namun adapun hikmat rahasia di balik penyebutan waldun saleh yad'u lahu tahrid gepe bangkit semangat anak mengaji ingat tabir-tabir jasa kebaikan urung si pakon karena biasanya kebaikan yang dilakukan oleh anak amalan yang dilakukan oleh anak biasanya disebabkan reah perjuangan orang tua. Ya benar. Tinggal budak tu yang ajuk ber anak. Anak ajuk ber budak tu yang ada orang yang urut tarik, yang kuli bangunan, yang kerja bengkel, yang jauh belang, ada merupa rezeki yang intali tengok. Ayah hanya perlu belanja, joli tengok. Iruh tak cucurkan demi keberhasilan anak dalam menuntut ilmu agama. Mati katanya. Ini pun pelaku itu mayang puasa hanai berdoa katanya yang kebaikan awai katanya oleh teruk pakon karena kebaikan yang disebabkan oleh reah katanya dia mendapatkan kebaikan itu dari hasil usaha katanya cuma tegedi ibu doa la mutamah wadul saleh ya Allah leh ibu buat kebaikan ibu doa dua boh tu katanya sifat tak dua palu maka mari sama-sama kita memperjuangkan anak-anak kita usahakan anak katanya bermalim karena katanya usahakan anak tanya bersoleh kerana katanya jadi hana ruga baik ruga anak dalam dunia leh tawarih iman tapi tiba dudah cara gara-gara gop ban cara gara-gara gop hana itu jajuk berji hana perno ilmu mesti kreatan musabah alih hana tam takunya ni walih antam takun baji kebaikan yang naik tanya sekadar ayah biologi kita kan ayah rohani hana nyo ruga katanya puruga katanya berarti nilai-nilai kebaikan yang jih pelaku hana dapat dan nikmati ruga katanya padahal yang kesempatan paling raya bagi katanya karena dengan amalan kebaikan jih bisa ilih manfaat katanya dengan syarat kebaikan-kebaikan yang jih pelaku harus musabab dengan katanya teman cucu apa nak bagi cucu tetap ilih manfaat dengan doa yang dilakukan cucu kepada kakeknya dah dalil ketika Nabiullah Ibrahim gecok nebak anak dan perumah Ismail kedih undanggro yang hana lomnai kecetalah Al-Quran surah nomor 14 kibal Nabiullah Ibrahim Rabbi wada'tu ahli biwadin ghaira zara'in yuqimu salah Allah lulung anak perumah hinolong puduk bahasa bawah kampung yang hana tanaman pokok hanai mutaputan di Makkah Makkah kena gebak nah segala menua Nabiullah Ibrahim putra nu berdoa gimana kun Rabbana wa ba'ath fihim rasulam minhum yaslu alaihim ayatika wa yu'allimuhumul kitab wal hikmah innaka antal azizul hakim. Ya Allah Tuhanku, ni pelahir ke dari anak keturunan Lun dan anak keturunan Ismail tidra Nabi yang akan mengajarkan kepada mereka kitab, yang akan mengajarkan kepada mereka kebaikan. Ternyata kan orangnya oleh berdoa teruk hingga ratusan tahun yang akan datang ni pelahir dari anak-anak keturunan Ismail, dari anak keturunan Nabi Ibrahim, Sayyiduna Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Yang berkat doa Nabiullah Ibrahim, dia nak peduk Ismail. Terkedi hal nak peduk Ismail kenapa dia lahir Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam? Cik lahir Nabi Muhammad udip negara Mekah kerana buah perjuangan mereka. Segala menewan ya Allah ni pelahir dari anak keturunan Lut. Tanpa orangnya gak abadikan kebaikan yang diperbuat oleh Nabiullah Ibrahim, gayu balah jatah katanya.
Pergi berdoa ke Nabi Ibrahim, kama sallaita ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim. Nabi lain dom, pakan memecah Ibrahim tersebut. Nabi Musa bina, Allahumma salli ala sayyidina Muhammad wa ala sayyidina Muhammad kama sallaita ala Musa. Karena kama sallaita ala Ibrahim atau sayyidina Ibrahim wa ala ali Ibrahim. Kenapa hanya Nabi Ibrahim yang disebutkan dalam ibadat umat Nabi Sayyidina Muhammad sallallahu alaihi wasallam, termasuk lahirnya kebaikan-kebaikan Rasulullah, umatnya, ibadah dan macam sebagainya. Nyona sebab dengan buah perjuangan kakek kita Nabiullah Ibrahim alaihi wassalatu wasallam. Hanya ke jamaah sekalian, sekadar ada sepintas dapat mengulang kaji kembali bagi yang kedua menjadi mentambah ingat kembali. Banyak sekali sebetulnya perkara-perkara yang dapat mengalir manfaat oleh umat, insya-Allah lain waktu dan kesempatan akan kita sampaikan kembali sekadar untuk mengulang kaji macam yang dapat untuk sampaikan. Tentu banyak sekali kekurangan baik dalam penempatan bahasa, cara pegah kalian tajam orang dengar dan macam sebagainya. Harap diperbanyak maklum dan maaf. Terima kasih banyak atas segala perhatian. Harap diperbanyak maklum dan maaf atas segala kejanggalan dan kekurangan. Wallahul muwaffiq ila aqwamit thariq. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.